Now, when I talk about length, got so much to do when it comes to Mwegbe Swegbe. I know the small Odogwu men, the small length Odogwu men go say, "What is she saying?" Now, this is a practical illustration lecture on what length does when it comes to Mwegbe Swegbe. Now, dear Facebook, YouTube, this is a red pepper and this is a carrot. This is for educational purpose, because I get some people wey get coconut head, dem no dey hear word when I dey teach, except I come give them practical like this. Now, this is a microphone wey dey very, very sufficient. I'm cooking while I'm doing this class. This is a microphone wey get woto woto sufficient microphone, performing microphone carrot. Now, this is a red pepper kpekus kernel. Don't forget, when it comes to red pepper kpekus kernel, una know say na hole, while a microphone is a long thing. Now, Odogwu wey dey sufficient. Now, e wan do that woo woo style. Una know wetin be woo woo. E wan wear am from the backyard. E wan enter this red pepper from the backyard. Now, this is what happen. The carrot go inside this red pepper with sufficient length. E come still get extra for outside. This extra, do you know that e dey play role? Na this extra na go come dey direct how the carrot wey dey inside this red pepper, how e wan take go to the four cardinal point of this red pepper kernel. There is enough and there is extra. Now, let's assume we are now working with something like this. And this Odogwu, I just see this red pepper. This red pepper just fine. Say this red pepper, I want to eat it from the back. But this is what this Odogwu has. Now imagine this Odogwu want to also eat this red pepper from the backside. This is what happens. E never even reach anywhere for inside the red pepper. This is where you now hear some people go dey shout say, "Hey, I just enter inside this, inside the red pepper just be like where? E come be like say I lost for inside." No, it is not about the red pepper. It is about your insufficient working tool, your insufficient carrot. Na im make am be like say you lost. It is not the fault of the, it is not the fault of this red pepper. It is your fault. Most Odogwu will never agree that when it comes to Mwegbe Swegbe, how your carrots take dey sufficient, it also plays a role. This particular carrot can go to all the corners and wallow it out. While this one, no be say e no go reach o, but e get where e go still reach. And this particular carrot, there is a particular red pepper for them. Now, if you know say na like this you be, there is a red pepper for you, and I will drop that video so that you can identify when you see red pepper, say, "This red pepper, na this kind thing I get, I cannot work with it." So watch out for that video. Now you know. So don't argue what you don't know. Length. Let's forget about how the carrot take big. Length na im be the koko for your performing tool. Length is the koko. If you like, you be like this, you come swell up. You even swell up pass this my balloon. But you no long, my dear. Wahala still dey for some kind knacking or mwegbe swegbe position. Wahala go dey, no be as you go take give am woto woto, no be so the other one go take give am. Know this and know peace.